Oekusi oan sira maioria estudante sira ne'ebé durante ne'e hala'o estudu iha kapitál Dili, daudaun ne'e konsentra ona iha Portu Dili, hodi hein ró Berlin Nakroma atu bá tuir votasaun ezerse eleisaun parlamentár iha sira-nia rain moris fatin. Tuir observasaun jornalista Timor Post, kuarta-feira loraik, loron 17 fulan Maiu tinan ne'e iha Portu Dili. Oras ne'e daudaun, pasajeiru em jerál, liuliu estudante Atoni oan sira, butuk ona iha Portu Dili, hodi hein ró Berlin Nakroma, ne'ebé daudaun ne'e iha dalan hela, viajen husi Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu mai Dili, depois to'o mai, ró ne'e mak tula sira bá fali Oekusi. Entretantu, pasajeiru barak mak transporta ho ró Success, tanba billete fa'an dezde kuarta-feira, enkuantu pasajeiru sira-ne'e bá hotu ida-idak nia fatin, hodi bá ezerse sira-nia direitu, tuir votasaun iha eleisaun parlamentár. Reportajen José Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.